Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Mardi le 14 Oktob 2025. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, dan son rapor preliminer pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki'n fer pandan wikenn, misyon obzervater lokal Citizens Democracy Watch in felisit Komisyon Elektoral pour bon deroulman eleksyon e osi medya piblik e prive pour lafason ki zot in kouver sa eleksyon. Lakonpannyen Seychelles Breweries in ogmant deposit lo son bann soupin sorti 2 roupi pour vin 4 roupi. Touzour dan bilten, travay pour ogmant lakantite delo ki sistenm desalinasyon Praslin i prodwi i pros pour konplete. Dan detay aprezan, Citizens Democracy Watch, CDWS, in prezant son rapor preliminer pour dezyenm tour eleksyon ki'n fer le 9, 10 ek 11 Oktob 2025. Sa pandan en prezantasyon dan lasal konferans CEPS Orion Mall apremidi. Apard bann manm sa misyon ek medya, sa prezantasyon ti osi asiste par serten obzervater etranze, reprezantan serten parti politik, lafors sekirite ek sef egzekitif CEPS. Sa rapor i kouver peryod depi apre premye tour eleksyon zeneral, avan e pandan dezyenm tour eleksyon. CDWS ti deplway 27 obzervater ki ti kouver bann stasyon spesyal lo lamazorite bann zil elwanye, set stasyon spesyal lo Mahé, Praslin ek Silhouette, e tou bann stasyon atraver pei lo zour vote prensipal, Sanmdi le 11 Out. Sef sa misyon, Madanm Ellen Moses, ti prezant en seri lobzervasyon e rekomandasyon avek lodyans. The two political parties engaged in a variety of strategies in campaigning, from traditional door-to-door to different advanced media platforms. However, compared to the first round, it is regrettable to note that there was use of abusive language. The content of some songs and some discourses was not always ethically or morally acceptable. There were also allegations of vote buying and travel facilitation by both political parties, but it was very difficult to obtain concrete evidence. The mission noted that the cooling off period was not necessarily adhered to by the political parties. Press conferences, extensive social media posts, podcasts, misinformation messages could have influenced the electorate in one way or another. Media coverage. Generally, both the public and private media houses have been proactive in providing timely information on electoral matters, as well as statistical analysis of the results. Members of the public expressed their satisfaction for the innovative and comprehensive electoral coverage. The mission observed that the Seychelles Broadcasting Corporation, the SBC, was relatively balanced in communicating electoral messages and campaigns of political parties, including providing equal coverage to both presidential candidates. Apre bann lobzervasyon ki misyon obzervater CDWS in fer lo diferan prosesis elektoral ek klima dan pei, Madanm Moses i dir ki misyon pour le moman i pou fer serten rekomandasyon. An atandan, en rapor final e pli detaye pou ganny prezante dan en mwan. Premyerman, tou bann akter dan prosesis elektoral i devret kontinyen ranforsi ledikasyon sivik e ledikasyon voter lo nivo nasyonal pour adres bann mankman lenformasyon ki dimoun i santi zot pe manke konsernan bann size elektoral. Dezyenmman, entansifye ledikasyon sivik e ledikasyon voter pour bann dimoun ki lo rimann, an detansyon lo rimann, bann dimoun aze, bann ki pa kapab deplase, bann dimoun ki premye fwa pour vote e osi bann travayer lo bann zil elwanyen. Trwazyenmman, dapre bann standar enternasyonal, reform elektoral i devret ganny fer an deor peryod eleksyon, atraver konsiltasyon avek tou bann akter konsernan, tou bann stakeholders. Katriyenmman, i annan nesesite pour revwar ler louvertir e ler fermtir bann stasyon vote pour permet ki prosedir konte i konmans pli boner an akor avek bann standar enternasyonal. Senkyenmman, bann azan politik i devret angaz zot dan en sistenm obzervasyon sistematik lo prosedir vote e konte. Sizyenmman, plis lanfaz i devret ganny mete lo formasyon bann zofisye eleksyon dan stasyon pour asire ki annan liniformite e konformite avek lafason ki bann prosedir vote e konte i ganny fer dan tou stasyon. E setyenmman, Komisyon Eleksyon i devret met an plas bann mekanizm pour asire ki tou bann akter, tou bann parti prenan i respekte bann kod kondwit ki deza egziste. Konsernan sa premye size ki nou ti pas lo la, nou demann en leskiz, nou pou repas lo sa size, sa fwa si avek en ekstre an Kreol. Citizens Democracy Watch, CDWS, in prezant son rapor preliminer pour dezyenm tour eleksyon ki ti fer le 9, 10 e 11 Oktob 2025. Sa pandan en prezantasyon dan lasal konferans CEPS Orion Mall apremidi. Apard bann manm sa misyon ek medya, sa prezantasyon ti osi asiste par serten obzervater etranze, reprezantan serten parti politik, lafors sekirite ek sef egzekitif CEPS. Sa rapor i kouver peryod depi apre premye tour eleksyon zeneral, avan e pandan dezyenm tour eleksyon. CDWS ti deplway 27 obzervater ki ti kouver bann stasyon spesyal lo lamazorite bann zil elwanye, set stasyon spesyal lo Mahé, Praslin ek Silhouette, e tou bann stasyon atraver pei lo zour vote prensipal ki ti Sanmdi le 11 Oktob, pardon. Sef sa misyon, Madanm Ellen Moses, ti prezant en seri lobzervasyon e rekomandasyon avek lodyans. An zeneral, letan nou'n obzerv sa presidential runoff, nou'n obzerve pour dir latmosfer li menm ti trankil, ti peaceful. Me par kont osi, nou'n obzerve pour dir ler second round in vini, in anmenn en pti pe plis tansyon, en pe plis konpetisyon politik, en pe plis tansyon par bann parti politik e osi bann aktivis, bann siporter. Nou'n obzerve pour dir sa de parti politik an partikilye, zot in servi diferan stratezi pour zot fer zot kanpanny, i annan bann tradisyonnel ki zot in fer parey door to door, e zot in osi servi bokou social media, parey nou pe dir advanced digital platform pour zot reach out to zot bann siporter, e menm bann ki pa siport zot pour fer zot ganny sa vot. Me selman, unfortunately, konpare avek premye round, i regretab ki nou'n vwar en pe plis bann langaz ki abusive, parey nou'n dir. E osi i annan menm bann sanson, zot bann konteni, e lezot bann diskour, bann keksoz ki'n ganny dir ki pa'n toultan ethical e morally acceptable. Sa nou'n note, nou'n obzerve. I ti osi annan bann alegasyon vote buying, pe pey dimoun, pe pran kart idantite, pe pey tiket pour dimoun desann pour vin vote, par toulede kote parti, nou'n ganny bann alegasyon ti toulede kote, me selman pour nou in difisil pour nou ganny levidans lo sa bann alegasyon. So, zis nou pe report on the allegations, me nou, nou napa okenn levidans. Nou'n osi note pour dir cooling off period i pa neseserman ki in ganny swiv par bann sa de parti politik. Press conference, zot in servi bokou social media, podcast, i osi annan bann misinformation messages ki'n ganny anvoye dan domenn piblik. E sa nou santi in kapab enfliyans bann voter dan en fason ou en lot. An zeneral, piblik i satisfe avek lafason ki bann medya in kouver deroulman eleksyon. In very comprehensive, zot in ganny bokou, bokou lenformasyon. E nou osi apresye zefor ki medya, osi byen ki Komisyon Eleksyon in fer pour zot fer prodwi bann statistical reports, bann analysis, bann pti graph ki donn nou en pe plis understanding of bann figures. An zeneral, SBC pour sa dezyenm round la, in fer son coverage in ase balanse pour toulede kandida e in fer bann provizyon parey ki lalwa elektoral in dir, with regard specifically to PPBs. Nou osi commend lapolis, lapolis pour zot prezans e osi zot kondwit. Zot kondwit ti profesyonnel. Pour zot fer sir pour dir zot etabli lord, i annan lape dan vicinity of the polling stations. E zot fer sir zot in protez byen bann ballot boxes, be it isi Mahé e menm lo bann zil elwanye. Me selman nou konsernen avek zot welfare ek wellness, akoz nou santi sa bann long hours. Mazinen, i annan komans depi granmaten, menm bann zofisye ki travay dan stasyon vote, nou'n viv sa nou osi konman bann observers, depi granmaten, ou pe ale for over 12 hours. So nou santi sa i kapab annan serten lenpak lo lapolis, menm lo bann zofisye ki travay dan stasyon vote, pour zot kapab desarz zot bann responsabilite ki annan pour fer avek eleksyon. Akoz i annan lafatig e i kapab fer li fasil pour fer bann pti fot oubyen ou pe prese. So nou rekonnet lenportans ki sosyete sivil in zwe pour kontinyen angaze, menm si i annan nationally i annan mankman, me selman nou rekonnet zefor ki sosyete sivil in zwe atraver ledikasyon sivik, an partikilye ARID avek CDWS, menm si nou obzerv eleksyon, nou'n fer zefor pour nou fer nou bann public awareness pour kontinyen. Menm si nou napa resours finansyel, me nou'n sey nou mye pour fer. E osi nou apresye SIFCO. SIFCO in kontinyen zwe son rol enportan, in mentenir sa rol enportan pour promouvwar lape e rekonsilyasyon, ensi ki Red Cross. Pour la premyer fwa, Red Cross in prezan throughout dan tou bann stasyon vote pour zot provide first aid services pour bann elektora ki'n vini. E swivan kestyon zournalis, misyon CDWS ti osi donn detay lo serten son bann rekomandasyon pertinan. Sa i son dezapwentman avek pratik e kondwit serten obzervater eleksyon lokal ki i dir i dezasosye li avek e ki kapab afekte kredibilite, lenparsyalite ek lentegrite bann obzervater domestik. CDWS in osi sizere ki stasyon vote i ferm pli boner e ki annan bann counting officer ki antre apre stasyon fermen zis pour kont vot. I pe osi swete ki stasyon spesyal National House i ouver menm zour avek lezot stasyon spesyal e non pa lo zour vote prensipal. Letan nou'n analiz sitiasyon, nou rekomande ki National House son vote i a ganny fer parey bann lezot, swa son Vandredi, on day number 2 or day number 1. Swa Vandredi letan bann lezot stasyon parey English River i ouver, Silhouette, North East Point Hospital. So nou pa'n dir pour dir i pa devret operasyonnel ditou, me nou pe dir, on the main polling day, nou napa okenn special voting facilities ki ouver. Akoz i annan bann lozistik osi ki vin avek, sirtou parey pour retransportasyon sa bann vot. National House i fer vote pour Grand Anse, Baie Ste Anne Praslin, osi ki Inner Islands. E tousala bezwen ganny transporte. Ki nou'n vwar, i vin en challenge osi lo kote kot nou bann observers e bann parti politik osi, akoz ou vwar zot at the last minute, zot bezwen fer preparasyon pour anvoy en dimoun pour al witness letan pe transport sa bann ballot paper, e sa souvandfwa pe ganny fer kekfwa la pour la, oubyen ou pe ganny en very short notice pour prepar ou lekip pour accompany sa. So, i annan bokou lenkonvenyans. Lalwa Sesel i fer provizyon pour election observers, not monitors. OK, sa i kler, nou'n dir a plizyer repriz. Konman en obzervater, i annan serten behavior, serten pratik ki nou bezwen refrain pour nou fer. Once ou'n deside pour vin en obzervater, you need to be mindful of that e fer sir pour dir letan ou pe, ou behavior, la mon pe koz an term ou lapartenans politik, ou bezwen reste enparsyel. I pa akseptab pour nou vwar obzervater pe donn lanmen, pe fer bann posting ki nou annan levidans lo Facebook, bann posting politik. You should be non-partisan at all times. Apre, i annan ankor lezot kot obzervater, par egzanp, zis mon donn ou en pe legzanp, ki tant pour interfere in the process. Pa sipoze pe interfere, we are not monitors, we are observers. So, ler nou dan stasyon, nou obzerve, nou rekorde, si i annan okenn issue, nou raport avek nou mission leader, e la i fer le neseser. OK? E i dir ou obzervater, zis mission leader ki otorize pour koz ek medya. unless mission leader i designate. Apre, i annan bann konsern osi ki piblik, bokou piblik ki'n apros nou, i dir, be, i annan observer, ou pa konnen si vreman i en observer menm. En zour ou war li dan observer, apre en pti kou i dan en lot sapo. So sa i sort of, si nou pa asize pour nou reflesir, pour nou aranze, i pou annan en lenpak negativ lo persepsyon of, sirtou domestic observer, parey nou dir local observers. So nou bezwen, e nou, nou en lorganizasyon ki enn nou manda se pour promouvwar labonn gouvernans. Toultan nou get bann best practices, bann international benchmarks. So napa byen byen pei ki fer konte, ki fer rezilta eleksyon i anonse parey nou war dan granmaten, dan 3 er bomaten, en? Stasyon i ouver 7 er. Me i annan bokou preparasyon ki bezwen ganny fer avan. 3 er, 4 er bomaten, sa bann presiding officers ek zot bann lezot zofisye ki travay dan stasyon vote, i lo zot lipye pe travay. So zot la throughout, ziska 7 er diswar, sipoze fermen, me si annan lenstans zot bezwen compensate pour late opening, so zot bezwen compensate. The counting officers, zot vini, zot louvraz i zis pour konte zot. Zis pour konte, zot fresh, zot pare, zot konte. So konte pa pou pran 5 erdtan, i a redwir, I'm sure, i pou redwir, yeah, i pou annan rediksyon, menm si avan annan recount, OK? Apre, anliny avek sa, kekfwa pour mazinen, si nou dir fer, avan mon mazinen ti fer 6 er, bon, ti ferm 6 er, non? Apre, ti'n extend over the years, ti'n extend to 7 PM, pour nou accommodate bann dimoun ki zot larelizyon, kekfwa zot fer saba, zot pa pe kapab. Kekfwa mazinen, be si nou sanz sa ler vote, nou fer li pli boner. Nou ferm stasyon pli boner, ki pou arive ek sa bann dimoun? So nou santi i annan plas pour accommodate zot. Kapab menm fer en stasyon spesyal pour zot, ki zot a vot davans. So as part of the reform of the discussion, sa i bann refleksyon ki nou anvi anmennen. Depi yer, Seychelles Breweries in ogmant depozit lo son bann sopin sorti 2 roupi pour vin 4 roupi. Sa i vedir ki ler en dimoun i al aste prodwi dan sa bann sopin, i pou kout zot 2 roupi an plis ki si zot pa vin ek sopin. Me par kont, si zot vin ek sopin, zot pou ganny rann 4 roupi lo sak sopin. Seychelles Breweries i dir ki'n pran sa mezir akoz zot pe depans en kantite larzan pour fer vini sopin, e zot ekspekte ki avek sa mezir, plis dimoun a retourn avek bann sopin vid. Zis avan yer, le 12 Oktob, pri en limonad dan sopin ti kout 15 roupi si ou vin avek en sopin. Sinon, i kout 17 roupi, ki pran kont sa 2 roupi depozit lo sopin. Me la, sa depozit lo sopin in ogmante par 2 roupi pour vin 4 roupi, ki fer si en dimoun pe vin aste en sopin limonad, i pa vin ek en sopin, i pou pey sa sopin limonad 19 roupi. E ler i pou rann sa sopin, i pou ganny rann son 4 roupi. Ki fer an realite, pri sa prodwi li menm pa'n ogmante, me depozit lo sopin ki'n ogmante. Direkter komersyal kot Seychelles Breweries, Dorothy Asba, i dir ki letan depozit ti 2 roupi, lakonpannyen pa ti reganny otan sa bann sopin ki zot ti pe ekspekte. E la, i dir avek sa nouvo mezir, zot ekspekte ki aprezan plis dimoun a vin rann sa bann sopin. An realite, sopin 2 roupi ki nou ti pe pran, bann refundable bottle, i pa ti pe redonn nou sa return rate ki nou ti anvi. Zis pour note ki nou depan lo sa bann boutey vid pour nou kapab fer nou prodiksyon. E ler nou pa pe ganny sa bann boutey vid, i anpes nou prodwir parey nou sipoze e i afekte nou biznes en pe. Alors, desizyon in ganny pran ki sa 2 roupi kekfwa i pa ase atiran pour piblik, e nou'n dir OK, nou ava fer li mont 4 roupi, ki a kree sa latraksyon pour dimoun swazir pour vin rann zot bann sopin vid. I enportan ki nou note ki sa 4 roupi in ganny mete selman lo sopin vid ki ganny prodwi par Seychelles Breweries. Napa okenn sanzman ki'n arive dan nou pri pour le moman. E as ou aste ou prodwi, son pri i reste parey. Si ou napa sopin, ou pou bezwen met sa 4 roupi. E letan ou vin rann ou sopin, ou reganny ou 4 roupi. Sa i kapab sopin limonad, labyer, Guinness, Smirnoff e lezot prodwi Seychelles Breweries ki dan sopin. Seychelles Breweries pe demann bann konsomater pour al rann zot bann sopin vid kot laboutik oubyen kot bann distribiter. Idealman, en konsomater i sipoze kapab al rann son sopin kot sa laboutik kot in aste. Me parey ou'n vwar dan lepase, dimoun i kit en kantite sopin kot li. So si ou annan en bon pe sopin, i preferab ki ou al rann kot en distribiter. Lo Mahé nou annan Jess Pillay, lo Praslin nou annan avek La Digue i annan NZP. Zis pour aport zot latansyon, nou'n depans bokou pour nou reganny nou sopin, e enn parmi bann keksoz ki nou'n fer se lwe transpor, fer letour pour nou anmas bann sopin kot bann konsomater, e nou'n pran en desizyon pour nou pa fer sa ankor. So nou mesaz avek nou bann konsomater, Seychelles Breweries pa pou fer letour dan distrik pour anmas sopin, me nou pe advise zot pour al kot zot laboutik ou kot zot distribiter pour rann zot sopin e pa kit zot sopin akimile. So as zot fini servi, zot retourn avek e zot ganny zot larzan pour ki nou kapab ganny nou sopin pour nou kontinyen prodiksyon. Lakonpannyen Seychelles Breweries pe ankouraz bann konsomater pour fer sir ki ler zot vin rann sopin i dan bon leta pour kapab ganny reservi. I enportan pour nou met lanfaz osi avek nou bann konsomater ki letan zot annan zot sopin ki zot in gard kot zot, e letan nou'n pase dan bann distrik, nou'n vwar ki sa bann sopin kekfwa in ganny kite deor dan lapli, i pa neseserman dan en bon leta. So nou pe ankouraz dimoun pour fer sir ki ler zot vin rann sopin, i bann sopin ki kapab ganny reservi, ki pa sal, ki pa andomaze, pour zot kapab reganny zot larzan. Si i andomaze, malerezman i pa en bon leta pour nou servi. So fodre fer sir ki zot gard li dan en bon eta, kot zot met li kot zot pour fer sir ki i pa pe ganny salte, i pa pe ganny kontaminen. Sa logmantasyon dan depozit lo sopin ti pran lefe depi konmansman sa semenn, Lendi le 13 Oktob. Nou kontinyen nou bilten. Travay pour enstal en trwazyenm sistenm desalinasyon lo Zil Eve Praslin in konplete 98%. I pe ganny enstale pour ogmant lakantite delo ki PUC i prodwi Praslin, la avek sa peryod sek ki pe persiste pour plizyer mwan. Sa trwazyenm sistenm desalinasyon i dan en kontener kot stasyon desalinasyon PUC lo Zil Eve Praslin. Travay ti konmanse en pe plis ki en semenn pase, apre ki PUC in obzerv sa sitiasyon peryod sek pour plizyer semenn. I pou ogmant lakantite delo ki PUC prodwi Praslin, sorti 2900 met kib pour vin 3900. Pli tar demen, PUC i sipoze konmans fer bann tes pour gete si i pe fonksyonn byen. Fer bann tes neseser pour fer sir tou keksoz i mars normal. E apre sa commissioning stage, apre en zour, 24 erdtan. E de ki tou keksoz i oke, by apre demen, i posib pour nou ankor anvoy delo dan network. Nou pou still bezwen kontinyen avek restriksyon delo, me selman diferans ki pou fer pour konsomater, se ki olye nou ganny en restriksyon pli bokou letan, nou pou sey reduce the gap of the restriction period. Avan nou ti pe donn zis 4 erdtan bomaten e 4 erdtan aswar. Sa nou kapab donn en pe plis erdtan bomaten e plis erdtan aswar. PUC pe osi al enstal de laponp pour ki i annan plis presyon kot serten lakaz oubyen letablisman Praslin ler i reouver tiyo delo letan i annan restriksyon. Sinon, zot swa ganny delo en 2 ou 3 erdtan apre, oubyen delo i koul vreman dousman. Sa i akoz tou delo desalinasyon ki PUC prodwi i al dan en tenk Fond Bouffay. Apartir la, delo i ganny distribye atraver trwa tiyo prensipal, enn ki al Grand Anse, enn Baie Sainte Anne e lot Côte d'Or. Me letan delo i ariv dan krwazman Salazie pour al Côte d'Or dan distrik Baie Sainte Anne, e ki parti Roche Corbizeau pour al Mon Plaisir dan distrik Grand Anse, presyon sa delo desalinasyon i redwir en kantite. Enn i pour Salazie Junction, pour pous delo towards Anse Boudin, Anse Lazio. Dezyenm pump station i pou baze Roche Corbizeau, konman nou kapab pous delo pour bann konsomater Anse Kerlan, Mon Plaisir. Ki pou fer an retour, se a met less presyon lo PUC, dan plas ki nou donn delo par bowser, oke? Dan network, konsomater i a pli fasil pour zot ganny delo dan network, dan zot tiyo delo, ki nou, nou servi delo dan bowser pour nou ale, pour nou ranpli tank konsomater. E sa pa vedir ankor enn fwa ki nou pou aret net bowser, me selman lakantite delo ki nou pe deservi par bowser pou diminyen kantite. Ankor enn fwa, PUC pe demann bann dimoun, sirtou bann letablisman touristik, pour evite aroz zarden avek sa delo oubyen pour fer bann keksoz ki mwen enportan, pour ki tou dimoun Praslin i kapab ganny delo pour zot bann bezwen de baz. En garson 25 an i ankor dan en leta kritik ICU kot Lopital Sesel, kot in admit depi yer swar. Dapre lapolis, i ti lo en moter e in al rann lapel dan ranpar Maravi Baie Lazare yer swar. Sa lensidan ti ariv anler lo oter, zis dan sa kontour apre restoran Lazare Pico, si ou pe al dan direksyon Maravi. Sa garson i en zabitan Anse Colette, dan distrik Baie Lazare menm. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in zwenn avek nouvo bord direkter Lakademi Tourizm Sesel, STA, ozordi, ki ti mark zot premye langazman ofisyel depi ki zot in pran lofis. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Sherine Francis, e Direkter Zeneral pour Resours Imen ek Ladministrasyon, Madanm Jennifer Sinon, ki ti reprezant minister paran ki ti pe siperviz STA. Direkter pour STA i Msye Richard Mathiot e Depite Direkter STA, Madanm Brigitte Joubert, ti osi asiste sa rankont ki ti fer kot Botanical House. Sa sesyon ti donn en loportinite pour akey bann nouvo manm, entrodwir zot avek kanmarad e donn en apersi lo bann priyorite, lakonplisman e defi aktyel Lakademi Tourizm Sesel. E swivan eleksyon prezidansyel Sesel, Lasosyasyon Friends of Aldabra in felisit pep Seselwa pour en prosesis demokratik pasifik e demann nouvo gouvernman elekte pour azir dan en fason desizif pour protez zil Assomption e group Aldabra, enn bann trezor natirel pli enportan dan lemonn. Dan en kominike lapres, Friends of Aldabra in dir ki i dan en lakours ki ti vwar nasyon profonnman angaze lo bann kestyon souvrennte, latransparans, rann kont gouvernman e zesyon lanvironnman, elektora ti anvoy en mesaz kler. Sa i ki lavenir zil Assomption i en konsern nasyonal. Atraver laliny parti, sitwayen Seselwa in a plizyer repriz opoz bann devlopman lo gran lanpler ki menas leritaz natirel e souvrennte lo sa zil, depi propozisyon pour en baz militer Endyen ki ti cancel, ziska proze lotel deliks aktyel Rosewood Hotels and Resorts ki Assets Group ki baze Qatar pe finanse. I annan en kontrovers otour sa devlopman lotel ki sitye zis 27 kilomet avek Aldabra Atoll, ki en sit leritaz UNESCO, ti vin en size ki defini sa eleksyon akoz in reflekte en konsern nasyonal partaze pour lanatir, lentegrite e lalwa, Friends of Aldabra in fer resorti. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten pour aswar. Reste la menm, se Henry Coe ki pou prezant zot avek Nouvel Sports apre sa poz piblisiter. Mersi pour swiv e pas en bonn sware.